Ay marhua ho, basa na yung dohot tela, marbelay kami nakin. Hey, mulak. Par rumah tangga namang dohot tamoy nagsuduk tabait sa hira na mga luluy peranakan. Iban na dido, iban na di ayat parpuri, amang dohot tamoy nang tungnalan si tutudo ak kajada-jadiam wali jahubang. Sa luhu nay di pauliho, marhiti-hiti hapistaran. Tunggok jadi-jadiam mudo, tanoon ninna. Alaniyaha, nung ngadoho rohat tayo di pauli. Nung ngadoho pikirat tayo di pauli. Dakolan na yung manegay be. Manegay lingkungan. Manegay parsaoran. Manegay pardonganon. Manegay ng akaparsaripeo. Idahamun wain. Ngalam ragat parsaripeo ni ala Kristepe. Hakabepe ngagulang lamragat na siga. Ihut-ihuton par rumah tangga ni. Anggona julu amang dohot tamoy nang tung hailaw bolod do molo dihatay nasirang itu tahe dihitang halak batak pe hailaw bolod di so marugamo be putta na julu say hailaw bolod di molo mulak sa hala ina tujabuni naturasta hailaw bolod di dakya di padideng-dideng omakna moloro boruna mulak ay marhua ho basa na yung dohot tela marbelay kami nakin. Hey, mulak ko manang na tudi ho lao anggon bah way ko tuwa buru dak kasih itu iba ay huida pinamasay memang ngahurok tuwa sa unangi ina lam jojal rohana lat solo bira mula gabiaha akhirnya apa sirang saya julu nama ibahaya ipajaga-jaga udah sini kita sini na lam didiki lam leleng lam marumur saida songoni ayaw ng isak kuida nanang duda ulo do tusi nanang duda do be himay do muse jay molo dido amang dohot tamu sana nuaing dipature sudedak kolan alamop di pature molo alam ini diperbaiki rohat tai utoh-utok tai pikirat tai parsaurat tai garejat tai rumah tangga tai be pature ikon ikono di pature makana molo mar rumah tangga amang dohot tamu nang salah satu mau sorotatan wae unang anong betado dita edak kuboto huboto yan na masay songoni bana dang ulo tu si ya huboto ay sinamaboto hiya karwa kan laos luaho pe amatay nang lam ruaida ho haholongi ma lubang lubangon wai haholongi lubang ngay madangadongi bala luluan muna sulubangon laos lam ruape akainatay amang haholongi mata haholongi ma tarok ma pamulati ma Tuhan nak pesongonon baningon rupani malo tungaha. So tungalo pikirat talah mga luluy na asik so nalong nyahlakan. Par rumah tangga namang do tamoy nagsuduk tabait sa hira na mga luluy peranakan. Tubebi do pakiyon hata peranakan. Jay molaw kita manang natoras pe adong anak kota marsaripe alas wadong anak kota luluy manasing sudung ipikir hamu pinahalubui. Jol manoy. Na pinadungo ni debata dang jadi sirangon ni Jolo mana ngalania hape anggo binabarpuri on ala suarong bawa bah latsonani nama aye melului ma paula soboto ma kidan ida ma nasingnya ida ma inna rosorang ma bawa musik kan hasil perselingkuhan duk sorang lausima membuat keluarga doh opungai mau amang dan inang ini nanaing dohonon dipauli debata sude taloas ma secara pribadi secara personal kita dipauli debata diatur debata songok kuria manak songok keluarga kita taloas ma keluarga tai diatur debata keluarga tanah diatur debata loas debata bangula ditongani keluarga ta loas ibana marsuara ahado na yang dohonon ni debata marhiti-hiti keluarga ta molo dipangido debata samardami hita molo uju tarimas amat tainang unak saya lusi asa orang marbada
Molo uju marbete-bete inat tamang unak saya lusi asa unang marbada sipata pasip iturluluan na lusia na isepiti enak tudin yang lau biar alai molo talu sinoni ulu gabe bada ulu gabe marapatan galas marapatan salah danggur ulu hona ulu pecah terjadi KDRT lam marbal molo talua samang dohot tamu inang dewa tamangula ditongani huriatta ditongani pembangunanon jumolo tapangasaho di bang saya hira tadok nuaing dang boy dak tolap tahun ini nahita alai molo dewa tamadok dangadong nasotar patu pada bata dia mampu membuat yang tidak mungkin menjadi mungkin amin